Yn gyntaf, ar am. Helo, mae Jerry Hynt ydw i. A Richard Jones ydw i, a mae gennym ni newyddion arbennig am bodlediad Yr Hen Iaith. Wel, fel ydych chi'n gwybod, os ydych chi'n dilyn Yr Hen Iaith, dyn ni wedi gorffen yr ail gyfres, wan. O'r diwedd. O'r diwedd. O, ni eisiau mwy! Ond, na fo, mae rhaid tynnu llinell ar ôl. Felly mae'r ail gyfres Yr Hen Iaith wedi gorffen, ond dyna rhywbeth arbennig iawn. A be da ni'n neud, Jerry? Dyn ni'n gwneud cyfres arbennig ar gyfer disgyblion Lefel A Cymraeg. Iawn, cyfres arbennig sy'n trafod testunau sydd ar sylobws Lefel A Cymraeg, de. Felly, fi'n siŵr bydd rhai ohonoch chi'n mwynhau hefyd, de. Dyn ni'n llenwi ambell i fwlch o pethau nath ni'n trafod yn y gyfres gynt y bod yn onest, de. Ond mae'n arbennig ar gyfer pobl sy'n gwneud Cymraeg Lefel A, de. Felly, cofiwch i ddeud wrth bawb dych chi'n nabod sy'n ar Lefel A Cymraeg, ac unrhyw athrawon Cymraeg dych chi'n nabod, deudwch wrth nhw, de. A pwy arall sy'n eisiau gwybod o hyn? Wel, pawb yn y byd, de. Ond yn arbennig, os oes gennych chi unrhyw gysylltiad ar rwy'n sy'n gwneud Lefel A yn y Gymraeg, rhowch wybod nhw bod yna adnodd ar gael am ddim. Mae ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, mae ar gael ar YouTube, mae ar gael yn gyntaf, Jerry. Ar am. A da ni'n gobeithio'n fawr i'r pobl yn mwynhau. Ac hefyd, dyn ni'n gwneud hyn mewn partneriaeth a'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol a'r Llyfrgell Genedlaethol. Felly, dyn ni wedi cael ffilmio rhai o brif drysorau llenyddol Cymru, rhai o lawysgrifau pwysica y genedl fyma yn y Llyfrgell. Felly, mae'n gyffroes iawn. Dyn ni'n gwneud pethau da ar gyfer disgyblion Lefel A. Mae cynffon Jerry yn ysgwyd. Felly, ymunwch yn ni ar bodlediad Yr Hen Iaith. Hwyl am y tro. Hwyl.